Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyiaj Foom has tawm nyob hauv xeev Michigan tawm tuaj. Lub caij lub nyoog kuv tuaj rau ntawm peb lub xov tooj cua Hmoob Koom Haiv ntawm no ces yog kuv muab tib nyuag xuv xwm coj los muab tham seb muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim nyob rau ib ob hnub ntawm no. Mej tuaj lawm no ces ua sab ntev ntev nrog kuv koom lawm ib xuab moos tom ntej no hab os. Es peb lub xov tooj cua Hmoob Koom Haiv ntawm no zoo sab tog txais suav qhov chaw. Mej hu tau rau ntawm xov tooj cua Hmoob Koom Haiv los qha rau tej phooj tej ywg paub has tas tus xov tooj cua nyob rau ntawm Hmoob Koom Haiv yog 206-402-0830. Mej cov kws caum tau kuv nyob rau Facebook los YouTube tej ntawd los mej kuj hu tau tuaj noog live tau nyob rau huv lub koom haiv ntawm peb nyob ntawm no hab. Es thov caw mej suav qhov chaw tuaj nrog peb koom ua ntu quas zus. Peb kuj muaj cov tshwj suab, mej cov tuav cov laj txheeb zoo zoo heev los txawj has lus los cov meej meej pem nyob coob leej ntau tus kawg nkaus li. Es mej rov qab tuaj koom peb suav qhov chaw nyob rau huv koom haiv hab na. Tau ntej tshaj plaws ntawm no ces hnub no kuv yuav muab tib nyuag xuv xwm has tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ua ntej tshaj plaws thaum kawg kuv mam coj peb mus xaus rau huv lub teb chaws Amelikas ntawm no hab na. Es hnub no xuv xwm teb chaws Los Tsuas kuj ntau tsawg tsawg, rau qhov muaj coob leej ntau tus kuj tau has rau kuv tas kom kuv tshawb cov xuv xwm teb chaws Los Tsuas ntau leej ntau tau coj los mus has rau qhov puab kuj hnov hnov lub teb chaws Amelikas no ntau ntau hab coob tug kuj has lub teb chaws Amelikas no lub teb chaws Amelikas no xwb, puab xav hnov cov xuv xwm tshwm sim nyob rau lub teb chaws Los Tsuas kawg li tseem ncu ncu lub teb lub chaw heev no ces koj kuv qhov tus kuj koj kuv muab ntau leej ntau tau no ces hnub no kuv kuj tshawb tau qhov ntau hab no ces mej rau ua sab ntev ntev nrog kuv koom cov xuv xwm tshwm sim nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Qhov xuv xwm ua ntej tshaj plaws hnub no kuv yuav coj los mus has no ces tshwm sim nyob rau ntawm RFA tau has tawm li ntawm no tawm tuaj mog. Nyob rau has txug ntawm lub teb chaws Los Tsuas has tas lub koom haum IGE moog ntawm lub teb chaws Europe ntawm no yuav moog rau sab ntawm lub teb chaws Nplog. Lub koom haum ntawm no kuj sawv kev lub teb chaws Amelikas tuab yaj nkaus yuav mus tshawb nrhav txug kev ncaj ncees nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas vim txij nyob rau ntawm Phoos Xas Lis kag sab ntawm qaum teb ntawd mas tej num tej tswv nyob rau qeb qeg xws li cov nais npab los mus rau cov coob moos tej ntawd coob leej ntau tug. Lub koom haum IGE no yuav moog xa ma nas los yuav moog qha txug txuj kev ncaj ncees nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas ntawd es tej num tej tswv tsis paub tsis kev li kev cai nyob rau hauv koom haum UN ib txwm yeej tau kom txhua lub nplaj teb ntawm no yuav tsum tau los fwm tsaab kev li kev cai Nplog. Num tswv los kuj tau los mus xem txhaj nyam nyob rau hauv koom haum UN has tas yuav noog koom haum UN txuj kev coj noj coj ua hab no ces puab yuav pib kag Phoos Xas Lis tuaj moog vim txij cov tuab neeg nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas cov ntseeg Christian, cov lawv dlaab ntseeg Yexus cov nuav mas yog puab ua lub neej nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas mas txhawj xeeb kawg nkaus xws li puab ntshai qhov twg has tas puab nyob twb ywj ywg num tswv tej nais npab yuav tuaj muab puab ncaws tawm lub ntawd lub zog moog es yuav txeeb puab tej laj tej teb tej vaj tej tsev. Qhov thib ob tuaj moog puab tej me tub me nyuam moog kawm ntaub kawm ntawv los yog has tas nam txiv ntseeg Vaajtswv lawm tej me tub me nyuam ntawd yeej raug tsim txom tuab yam nkaus li. Ces puab ua lub neej mas yeej tuav plig rawv nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas xwb mas xav kom cov txhua txhua tus num tswv nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum paub txug koom haum UN tej kev li kev cai. Yog li ntawd lub koom haum IGE ntawm no yuav moog rau ntawm Phoos Xas Lis ntawd yuav moog qha txug tej txuj ci xws li yav qab teb lub xyoo thaum Christmas taag loo ntawd puab ib tug tuab neeg kuj Los Tsuas kuj tau raug ntes hab tau muab pav mais 400 dollar mas qhov nuav ncha thoob ntiaj teb chaws heev es cov lub koom haum nuav txhaj yuav tsum tau moog qha txug has tas qhov kws suav txawj ua li ntawd yeej tsis ncaj ncees hlo li. Tub nuav nws rua lug ua ib lub koob tsheej Christmas xwb es cia li raug kaw raug nplua 400 dollar. Ho tsis taag li ntawd muaj cov nyob nram qab teb ntawd kuj tau raug ncaws tawm rua puab tej zej tej zog, raug coj moog cuab moog khi hab yeej tsis tso cai rua puab tuaj moog koom txoos ua ib ke li. Mas hu lub teb chaws Los Tsuas ntawd mas yeej tsis tau muaj kev ncaj ncees hlo li vim has tas lwm paab lwm pawg kws ntseeg lwm yaam xav xas nas tuaj ho tsis raug lub txim ib yam dlaab tsi li, tiam sis paab kws lawv dlaab ntseeg Yexus lawm, paab ntawd ces ua neej tuav plig rawv xwb. Yog vim li cas es yuav tsis ncaj ncees, yuav tsum nyob ncaj ncaj lawv li tus txuj kev li kev cai es lub nplaj teb nuav txhua txhua lub teb chaws yuav tsum tau lug fwm txuj kev li kev cai nuav na. Nws tsis yog lub teb chaws Los Tsuas xwb os, koom haum UN nuav yeej tau muaj txuj kev li kev cai nuav kom lub nplaj teb nuav yuav tsum tau lug fwm, tab sis tej nom tej tswv tsuas yog yuam txuj cai li yuam txuj cai nyob rau huv nroog Nab Qhos Vias Cas tej ntawd kuv kuj tsis tsim txom tej tuab neeg ntawd li, tab sis nyob rau Yaj Sab Kas Li Tes Chos tuab neeg ntawd raug teeb meem ua ntu quas zus lug. Yog li ntawd, lub teb chaws Amelikas lug xab hab phab yus voj puab kuj txhawj xeeb txuj tsav teeb meem no nuav txhaj yuav tsum tau lug moog kha kom tej nom tej tswv nyob teb chaws Los Tsuas yuav tsum paub cov kev li kev cai ntawd huv tub quas si. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Nab Qhos Vias Cas ntawm Vias Cas Times kuj has tawm tuaj cov Suav tuam los paav kws tau tuaj moog ua cov tuam txhaab nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas es ua company na. Ntawd mas kuj has tas puab tso cov dlej phem kws txuav kuam tooj kuam hlau los tej chemical ntawd mas puab kuj ua cov khawb cov qhov tso cov dlej moog, tab sis cov qhov ntawd mas tag tag yuav tsum tau lim cov dlej huv tub si mam li tso cov dlej moog rau huv cov aa nab, yog cov qhov ca dlej ntawd huv tub quas si nuav, tab sis puab yeej tsis fwm txuj kev li kev cai li, dlej phem dlej zoo los tso tag nrho rau huv ces txawm ua ib tug keeg dlej tawm moog rau tom tej chaw pleg los tej dlej huv tub si ua tej dlej nyob puag ncig ntawd mas ntsuab xwb xab tswv lwj lawg xwb. Ces tam sim no mas cov lab mej pej xeem kom nom tswv yuav tsum tau tuaj lug moog saib tej tuam txhaab tuaj txawv teb chaws tuaj yuav tau lug fwm Nplog txuj kev li kev cai hab, tsis ua li ntawd ces nws yuav qa pis ntsuav nyob txhua txhua thaaj chaw tej dlej tau qa hab tsis huv hlo li no mas. Cov no yog cov complain nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas xwb os. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav, Thaum Roos Xis Xus Lis txuj kev li kev cai nyob rau maj tas 15 nws kuj tau tshaj tawm nyob rau Vias Cas Times tawm li ntawm nuav has tas yog txhua txhua tug kws tau txav xyoob txav ntoo, tej ntoo kws tau coj moog muag txawv teb chaws ntawd yeej tau txwv txav ua ntu quas zus lug lawm. Los nab nub nuav tseem muaj cov ua tub saab kuj qees xws li nraag Cas Pas Xav 27 lub lub rov kws moog rau ntawm lub roob Phu Tau lug moog rau huv xeev Xias Khuas los puab kuj tau moog kuaj kas cov ntoo ntau ntau tog ntoo kws yuav muab xaav coj moog muag rua txawv teb chaws los puab kuj txeeb tau huv tub quas si li. Mas tam sim no xaav kom txhua tug yuav tsum tau lug moog leeg yuav txuj kev li kev cai hab lug fwm txuj kev li kev cai ntawd. Txij li thaum ntawd txug naj nub nuav cov company kws lug moog ua tej rooj tej tog ntawd kuj tau raug kaw li 1180 lub company lawm, tab sis tseem muaj cov tuab neeg nyag txav ntoo lug muag ntoo lug, tseem muaj tej nom tej tswv tau xis txhaj nyas rua tej company txav ntoo ntawd txav ua ntu quas zug xws li cov crane tej ntawd na. Mas tam sim nuav yuav tsum tau lug fwm, yog tsis ua li ntawd txuj kev li kev cai nuav yuav tsum tau lug yoog txuj kev li kev cai ntawm nuav mas tej toj roob hauv pes txawm yig tsis raug dlaag muab txav ntuv coj moog muag rua txawv teb chaws tag. Tej ntawd tej nom tej tswv yeej nyag tau rua nyag tus kheej xwb, yeej tsis tau lug moog rua huv phav qab lav li. Ces txhaj li yuav tsum tau enforce txuj kev li kev cai nuav kom nruj nruj hab khov khov moog rua yaav tom ntej. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas tuab zaj nkaus has tas nyob rua ntawm Xam Nwm, nyob rua ntawm Xam Nwm ces cov nyob rua ntawm Xam Nwm es lub tshav nyob hoom, lub tshav nyob hoom Noom Khaab ntawd, lab mej pej xeem kuj tseem nyuaj sab kawg nkaus, puab yuav raug ncaws tawm ntawm puab thab aav ntawd moog ua tuab quas si, ua lag ntshe muaj 80 tsev tuab neeg nyob rau qhov ntawd, tus muaj 20 tsev tuab neeg kuj tau txeem nyaj txag, tab sis cov kuj tsis tau tau txais li hab yeej tsis tau tej nyaj txag lawv li lub sab xav. Tag tag ces 1 mev ka re twg no ces nom tswv yuav them li 100 lab, 1 lab, 1 lab kij, nom tswv Tej laj mej pej xeem xaav tau le ib mev kares twg 120 dollar, 120 dollar ntawd puab cov aav, tab sis muab has hab muab sib thaam ua ntu quas zug lug txug nab nwb nuav, nom tswv yuav them nyaj, yuav them nyaj no los yeej tsi tau tau raug them nyaj hlo le, mas tseem yog ib qho txhawj xeeb kawg nkaus nyob rua ntawm lub nyob rua ntawm cov thaj aav ntawd es cov tuab neeg yuav raug tsiv ntawd puab yeej tseem nab nub tog saib nub twg tej nom tej tswv txhaj le yuav tuaj moog them tej nyaj txag rua puab, puab tej zag nyaj yuav them hab no, tab sis peb ncua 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 le lawm. Tej tam sim nuav kuj muaj cov laj mej pej xeem le tsheej 100 tsev tuab neeg ntawd kuj tau ua kam loob foob lub tuam txhaab CTF ntawm nuav kom yuav tsum tau them puab tej nuj tej nqe kws tau cog lug lawm le tej lug cog tseg cas no, tab sis tam sim nom tswv yeej tsi tau tau quas ntsej quas ntswg txug tej lug laj mej pej xeem yuav foob puab hlo le hab no na. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rua ntawm Luam Nab Thas. Luam Nab Thas no ces tam sim nuav xuv xwm kuj has tawm tuaj has tas yuav yog ib qho chaw yuav ua luam yeeb luam tshuaj hab yuav xa tej yeeb tej tshuaj no mus rua txawv teb chaws xws le Nyab Laj, Thaib, huv lub teb chaws Los Tsuas rua Suav hab ntawm Luam Nab Thas ntawd ob lub daj kws qheb kev mus rua sab ntawm Suav teb ntawd los Suav yeej xa yeeb xa tshuaj tuaj mus nkaag rua lub teb chaws Nplog es yuav xa tawm mus rua teb chaws Thaib hab Nyab Laj los yeej tuaj dhau ntawm Luam Nab Thas ntawd huv tuaj ua si le. Mas tam sim nuav Luam Nab Thas yuav dhau lug ua ib qho chaw kws luam yeeb luam tshuaj luj nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Lub hlis taag lug kag ntawd xwb ces nyob rua ntawd kuj nteg tau ib paab pawg tuab neeg Nyab Laj kws tau tuaj nqa cov yeeb cov tshuaj ntawd yuav hla mus rua sab Nyab Laj teb. Lus Thaib los kuj tuaj coob rua sab ntawd kawg nkaus rua qhov Suav los kuj xa cov yeeb cov tshuaj, cov yaj tshuaj neeg tshuaj vwm puag peg Suav teb nkag tuaj mus rau lub teb chaws Los Tsuas ntawd, tsi yog xa ntawm lub teb chaws Los Tsuas mus peg Suav xwb, tab sis cov xa mus rau peg los muaj, cov xa peg rov qab tuaj mus lub teb chaws Los Tsuas los muaj. Mas qhov nuav yog ib qho kws txhawj xeeb kawg nkaus nyob rua xyoo taag lug nuav kag xwb puab tub nteg tau 30 tug, yog cov tuab neeg txawv teb chaws has le nuav tes yog cov Suav xwb na. Ces cov tshuaj puab xa mus mus lug lug es ua qhov chaw kws xa nyob rau Luam Nab Thas ntawd cov ice los cov yaj pab yaj vwm los cov tshuaj yeeb tshuaj neeg cov kam xa tej ntawd los kuj yuav lug mus rua ntawm Luam Nab Thas ntawd ntau kawg nkaus ntau ntau sab cov tub ceev xwm kuj tau lug mus koom teg nrug cov tuab neeg ua luam yeeb luam tshuaj nuav hab has le yuav twv txav tsi tau hlo le. Mas tseem yog ib qho kws yog txhawj xeeb heev rua yav tom ntej nyob rau ntawm Luam Nab Thas. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Luam Nab Thas tuab yam nkaus os. Nyob rau ntawm Luam Nab Thas ntawd ces kuj yuav muaj cov xwm txheej zoo le ntawm nuav tau tshwm sim. Cov truck kws xa khoom mus mus lug lug ntawd ib hnub twg mas yeej tuaj le 400 rau 500 lub lub truck, tab sis tam sim nuav ces Nplog cov lub truck cov es lub npaum li xav kws xa khoom mus mus lug lug no ces Suav yeej tsi siv hab. Suav tuaj tes qaum teb tuaj tes xa quav tooj quav hlau tuaj nkaag rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas lug, xa nyuag xi mas txhua yaam txhua tsaav tuaj los khoom noj khoom haus tuaj ces cov ntawd ho thauj Suav thauj Nplog cov khoom ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd rov qab mus rau peg xwb. Ces cov suav fwj Nplog kws nyob rau ntawm Luam Nab Thas ntawd yeej ca tsi muaj dlej tsi muaj num ua hab. Cov lub truck los puab ca le tsi siv le lawm, nyob tuaj cov tuag tuag xeb ca xwb. Mas tam sim nuav cov laj mej pej xeem nyob rau ntawm Luam Nab Thas es ua suav fwj tsaav truck yeej tsi tau nyaj tau txaj hlo le lawm. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Xas Nyab Npus Ris txuj kev 130 kilomev tau cog lug es qhev nyaj txag ntawm lub teb chaws Thaib le 2000 lab npas coj lug moog ua txuj kev yuav puas yaam kuas tav lwb los es tau mej cov kws tsaus kuv ua ntu quas zug ntawd ces tav txuj kev tam sim nuav ua tav le 70% lawm. Sai sai tom ntej ntawm nuav ces txuj kev yeej yuav tav xwb xwb le, tab sis qhov contract qhov hnub nyoog kuj taag hnub nyoog lawm, yog le ntawd lub Xas Nyab Npus Ris yuav tau txuas hnub nyoog rua lub tuam txhab ntawd ua kom tav tav es mam li rov qab mus tsev, tsi ua le ntawd ces tseem tshuav 30% hab 2000 lab npas es qhev ntawm lub teb chaws Thaib tuaj mus ua txuj kev ntawd ces tus nqe paaj laus los kuj qhev qhev, mas kuj ua tav xaaj ces puab yuav sau se ntawm txuj kev ntawd na. Ces leej twg dlha txuj kev ntawd ces yuav tau them nyaj huv tub quas sib. Xov xwm kuj hais txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua Vias Cas Times tawm tas Mej Nab Khoom na, tawm tus tsev Mej Nab Khoom ntawd ces yuav ua le ntawm lub teb chaws Nplog hab lub teb chaws Khab Mes ces yuav muab tus tsev Mej Nab Khoom no coj lug moog tauv kuas tau le 11 lub dam fais fab coj lug moog siv mas yog kev txhawj xeeb nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj kawg nkaus has tas Nyab Laj nyob qab teb ces Nyab Laj yuav tau kev pem sij, cov Nyab Laj cov teb puag ncig ntawm tus tsev Mej Nab Khoom ntawd los yuav tsis muaj tsev txaus. Nyob rau lub teb chaws Khab Mes ces yuav lug moog tsim tsaa kom tau le ob lub dam nyob rau teb chaws Khab Mes. Nyob teb chaws Los Tsuas ces lub dam nyob rau huv Xais Nyab Npus Ris hab Dos Xoos Poos, lub paj dam nyob rau Npus Ris Kham Xais kws txheej has ua hnub ua hmo ntawd los tab tom yuav tsim hab tseem tshuav le kws rau lub yuav tsim rau yaav tom ntej mas yuav ua rua kuas tus tsev Mej Nab Khoom no yuav tsum pem sij moog rau yaav tom ntej. Cov laj mej pej xeem nyob puag ncig ntawm tus tsev Mej Nab Khoom hab siv tus tsev Nab Khoom no coj lug nrhav noj nrhav haus xws le nrhav ntseg los yog yug ntseg los yog yuav nqus tus tsev ntawd coj lug moog ruam puab tej laj tej teb lug moog ruam ntawd los puab kuj txhawj xeeb has tas tom ntej ntawd no ces ntshe tus tsev Nab Khoom ntawd yuav hla moog moog lug lug ko taw xwb los yeej tau le lawm cov phuj mi aiv moog lug moog lug lug lub caij nua kag nyob rau ntawm Luam Pha Npas kag xwb los yeej tsis, cov phuaj luj yeej moog tsis tau le, cov phuaj mi mi aiv moog moog lug lug hab tej qhov tseem muaj kaam dlaig tub si tus tsaav lub nkoj ntawd tseem muaj kaam lug moog thawb lub phuaj ntawd mas le xav dhau. Yog le tam sim no moog rau yaav tom ntej es yuav ua kuas tav kuas 11 lub dam ntawd mas ntshe yuav muaj kev pem sij luj heev, ces yog tej tsaj los tej xyoob tej ntoo los yog peb laj mej pej xeem tej ntseg no ntau yam ntshe nyob rau tus tsev Mej Nab Khoom ntawd los ntshe yuav pluj ntawm tuab neeg lub qhov muag ntawd moog ua tuaj puas sim le mas yog ib qho txhawj xeeb kawg nkaus. Nyab Laj yog ib tug kws yeej tsis txaus sab rau qhov nuav le, tab sis lub teb chaws Nplog hab lub teb chaws Khab Mes ntawd mas yeej tsis yuav ib tug twg has hlo le, puab ua has le caag ces puab ua le ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav cheem tau puab le no na. Mas yog tam sim no suav dlawg kuj txhawj txhawj txug tej teeb meem kws tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd kawg nkaus. Tam sim no nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Los Tsuas lub 3 hlis ntuj vas thib 31 hnub Friday pem kis kag xwb, pem kis ua neeg ntawm nuav xwb no ces lub teb chaws Suav yuav tuaj nrug lub teb chaws Los Tsuas sab laj has txug txuj kev txwv txav cov tsaj qus nyob rau hav zoov xws le tej dlais tej ntxhw lug moog rua tej tsuv. Tam sim no taab tom muaj muaj nuj nqes moog rua lub peb teb chaws Suav ntawd. Suav kuj tau txwv txav nyob rau xyoo nuav yuav tsis pub cov tab laj kws muag kaug ntxhuav kaug ntxhw tej pob txha nyuj pob txha tsuv tej ntawd nyob rua ntawm lub teb chaws Suav lawm. Tam sim no lub teb chaws Nplog ca le dhau lug ua lub xoom kaas los yog lub center rua ntawm phaj pub Asia ntawd yuav muag tej tsaj qus ntawd. Mas lub koom haum WWF ntawm nuav kuj tau txhawj xeeb txug heev, yog le ntawd tau yuam has tas tsaab kev li kev cai nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas yeej tau tsim tsaa muaj hab yeej tav puag hlo lawm, tab sis nom tswv nyob rua lub teb chaws Los Tsuas yeej tsis siv tej kev li kev cai ntawd lug moog muab tej tuab neeg rau txim. Yog le ntawd tej laj mej pej xeem tej tub lag tub luam txhad le moog nrhav tej tsaj qus coj lug yug hab coj lug moog tua muag rua rawv teb chaws kawg nkaus le. Mas cov tej tsaj qus nuav yeej yuav tu noob moog rua yaav tom ntej. Yog le ntawd Suav kuj yuav tau lug moog ua lawv le tej kev cog lug cas nyob rua ntawm lub WWF ntawd no ces Suav txhad le tuaj nrug Nplog sab laj nyob rua lub 3 hlis ntuj vas thib 31, lub 4 hlis ntuj vas thib 1 vas thib 2 tom ntej, peb hnub thawv thawv tom ntej seb puas yuav txawm tso tau tej teeb meem nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm moos Looj Ceeb. Moos Looj Ceeb no ces tam sim no kuj muaj ib qho teeb meem tshwm sim, tus choj kuv paub tsis zoo has tas tus choj ntshe tus choj Nab Phas ntawd tau luv lawm, vim tus choj ntawd nwg tau qub lawm hab, hab tus choj ntawd nws tsuas yog kam nuav rua cov lub pais thauj khoom ntawd, hab tag nrho lub luag rho ntawd tsuas nyaav li 20 tug xwb mas txhad hla tau, ib lub tub tsis tau dhau ib lub tub luag lawm ces tus choj cov luag rho ntawd nws tub thauj khoom hab nws tub nyaav txug 40 tug ntag li ua nws tus choj ntawd luv tho lawm. Tam sim nuav nom tswv nyob ntawm moos Looj Ceeb ntawd tau kom lub tuam txhaab rhuav company ntawd yuav tsum tau lug khu tus choj ntawd ua ntej lub caij ntuj nag. Ces puab kuj tau lug leeg paub has tas puab yuav lug mus khu tus choj ntawd rov qaab le qub le chaw tuab lub sij hawm ntawd lub vas thiv taag lug nyob rau moos Muj, nyob rau nraag nab qhos Vias Cas, Vias Cas ntawd kuj muaj ib tug choj kuj tau luv tuab yaam nkaus vim其實 choj no yeej tau qub hab tau ntev heev, yog cov qub qub txhua thaum us sab mais cov num tswv qub nyob xwb ces thiaj li puam pem sij huv tuaj qhov si le lawm. Xuv xwm kuv has tuaj ntxiv tawm tuaj moog has tas nyob rau huv nab qhos Vias Cas kag xwb, thoob rooj Xis Xus Ris kuj tau lug mus tshaaj tawm has tas tus kab xuas tiv thaiv teb chaws nyob rau lub teb chaws Russia tau tuaj moog rau huv lub teb chaws Los Tsuas hab yuav tuaj tsim tsaa kom muaj ib lub qhov chaw khu tej kub tsag phom los yog tej nyob hoom qub tej tsag phom qub qub tej phom luj tej ntawd nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas huv mas thoob rooj Xis Xus Ris has tas thoob rooj Xis Xus Ris kuj pum zoo hab tso cai rau kuas lub teb chaws Russia ntawd tuaj qheb ib lub xoom tas khu tej tsag phom qub tej taw luv tham qub qub ntawd kuas rov qaab caj sav le qub nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas vim txuj kev phooj kev ywg hab txuj kev paab cuam lug ntawm lub teb chaws Russia mas tau tshaaj tawm le ntawd tawm tuaj moog nyob rau ntawm nab qhos Vias Cas. Xuv xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog ib qho xwm phem heev tau tshwm sim nyob rau huv Vaj Vias. Muaj ob tug me nyuam tseem yog yau heev le xws li ib tug tub ib tug ntxhais kuj tau mus yuav cov nyuag khob noom cov nyuag ntsaum laum puab tso cov nyuag ntsaum laum es lab lab ntsuab ntsuab nyob rau ntawm teb chaws Los Tsuas es Suav tau ua pem Suav teb coj tuaj muag rau ntawm teb chaws Los Tsuas. Ob nyuag me nyuam no noj cov nyuag ntsaum laum lab lab ntsuab ntsuab ntawd tag ces ob tug xeem xeev ntuav kis kis taub hau ces cia li tsis xis nyob ces cia li mob ceev kawg nkaus, puab tau coj los mus khu rau tom tsev khu mob lawm. Yog vim cov ntsaum laum ntawd ntag, lawv leej nam leej txiv hab lub zej lub zog has tas yog xwm txheej ntawd no yeej tshwm sim ua ntu quas zug lug, tab sis tej laj mej pej xeem tau ceeb toom rau tub ceev xwm los tub ceev xwm yeej tsis quav ntsej quav ntswg, yeej tseem naj nub naj mo tso cai rua cov Suav tuam lov paav es ua cov khob noom lab lab ntsuab ntsuab ntsaum laum nyob rau cov nyuag khob me me aiv ntawd, tsuas me nyuam yaus yuav kuj yeej muaj ua ntu quas zug lug, tab sis puab yeej tsis mob sab txuas dlaab tsi le. Tam sim no nyob rau huv lub hoo maum Vaj Vias ntawd los kuj tsis tau lam lub txim has tas yog vim cov khob noom ntawd le, tab sis nam hab txiv puab yeej has tas yeej noj cov khob noom ntawd tag ces cia li ua li ntawd kag li, cia li ntuav ces cia li xeev ntuav ces cia li kiv taub hau ces cia li feeb tsis meej li lawm. Yeej yuav tsum yog tim cov khob noom xwb, tab sis tej num tej tswv ntshai ntshai Suav ces tsis lam lub txim ntawd rau Suav li. Cas tom ntej no nuav tej xuv xwm rau qhov tshwm sim le caag ntxiv mas muab coj lug txuas ntxiv ntawm qhov nuav tawm tuaj moog. Xuv xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Nab Aus, nyob rau ntawm Khej Peb Xej ntawd es mej cov caum kuv ua ntu quas zug tas tub lub dam tau tawg es tsis tau tau tav ntawd. Tam sim nuav lub tuam txhaab Npun Thoo Inter Group ntawd los tsis tau tau them nyaj tag rov qaab mus rua tej laj mej pej xeem xws li 60 tsev tuab neeg hab tej aav kws tau lug mus pem sij ua tuab si yog 25 hectares aav, muaj li kws 25 tuab neeg no ces kuj tau txais tej nyuag zaub mov qhov me ntsis, cov nyuag mov luv luv es tsis qab xyaw ub xyaw nuav tuaj nuav puab noj hab, tab sis tej nyaj txag kws yuav tuaj them txuj kev pem sij nyob rua ntawm puab tej laj tej teb lug mus rua puab kev pem sij es tam sim nuav no ces yeej tsis tau tau txais ib npib ib xus le. Xyov yuav yog thaum twg es tej lub tuam txhaab Npun Thoo Inter Group ntawm nuav maam le yuav them tej nyaj txag rua puab mas tseem naj nub tos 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 ib nub dhau ib nub ua ntuj rau taag kis ntuj kaaj los yeej tsis tuaj le, ib hlis dhau ib hlis le no na. Kuv xaav tas xyov puas yuav tau los tsis tau hab lauj, naj nub cog lug naj nub has tab sis xyov puas yuav tshwm sim. Nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas hab lub teb chaws Khab Mem na, mas tuam txhaab npus li xav kuj tau has tawm le ntawm nuav tawm tuaj has tas ob lub teb chaws ntawm nuav yuav lug mus tsim tsaa cov dam thoob pij plag rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas hab lub teb chaws Khab Mem ntawd, tab sis tseem has tas tau nyaj txag lug npaum le caag los yim tsim cov dam txawm tus me nab khoom lug los tub neeg yim pluag li qub li, yim tsis muaj noj tsis muaj haus mas thab npaj xaj tej tus dlej me nab khoom ntawd tau pem sij taag huv tuab qhau si tsawg yog lub teb chaws Khab Mes yuav lug tsim tsaa ob lub, lub teb chaws Nplog yuav tsim tsaa li cuaj lub ntawd los zoo nkaus li yeej tsis txhawb nqa tej laj mej pej xeem hlo li. Yog txuj kev tsim cov dam nuav puas yuav dlaws tau teeb meem los dlaws tsis tau, tus muaj tes ca le muaj, tus pluag tes ca le txom nyem lawm hab xwb no. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Thaib hab lub teb chaws Nplog ntawm nuav muaj cov tuab neeg, mej cov kws tsaum kuv ua ntu quas zug lub npaum li xav nab kob, kws ib txwm ua tau nab kob zoo zoo nyob rua huv, muaj cov tuab neeg txawv teb chaws tuaj moog ua dlej ua num tes tug tswv tau siv rag coj lug moog quab yuam cov tuab neeg ua dlej ua num huv ua ib nub twg le 12, 13, 14 xuab moos rua huv hab txwv txav tsis pub ib leeg tug twg yuav tsum tawm ntawm lub tuam txhaab ntawd moog rua sab nraud hlo le. Tom qaab ntawd kuj muaj ib tug tuab neeg tau tsiv tawm ntawm lub tuam txhaab ntawd moog tag moog qha rua tub ceev xwm paub has tas ntawm lub tuam txhaab ntawd mas tug tswv tau xuas rag tawv hab tawm kuas nchim rua puab txhua leej txhua tug xws li yuav nkaug yuav nkaug yuav nkaug xwb xwb le no ces kuj muab puab yuam ua qhev ntev quas loo hab tus npe kom peev ua dlej ua num los tsis lawv li rab li kev li kev cai. Tam sim no nom tswv nyob rua lub teb chaws Thaib tas li caag los puab yuav muab tus tswv tuam txhaab ntawd coj lug moog teem txim hab foob rua huv xam lawm, kom cov laj mej pej xeem los ob lub teb chaws le Khab Mes hab Los Tsuas no yuav tsum tau ua sab ntev le caag los lub teb chaws Thaib yuav ua lawv li txuj kev li kev cai nyob rua huv lub teb chaws Thaib. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua lub teb chaws Los Tsuas kuj muaj ib tug ntxhais hu nkauj hu ua Phet Dav Voos. Phet Dav Voos ntawm nuav nws nrug puab sib tw xeem hu pheej nyob rua ntawm lub teb chaws Thaib. Tam sim no nws kuj muaj yeej mus txug rua qeb xyaa kag lawm, xyaa zag taag lug ces nws kuj yeej taag huv tub si, nws kuj tas le muaj suab nto npe thaum ntej nws nyaj muaj 13 14 xyoos xwb ces nws tuaj ua qhev ntxuav tes dlav, nws kuj ca le xyum hu nkauj ntawm lub hab has tes nws hu hu moog tus ntais kuj nyam tes tso cai rua nws hu nkauj, ces nws naj nub hu nkauj noj xwb ces tuab neeg kuj tau muab thiab rua nws ces nws kuj ca noj zoo le ntawd. Tom qaab ntawd ces kuj muaj cov tuab neeg paub tas nws kuj txawj hu nkauj zoo heev no ces lub teb chaws Thaib cov kev kws sib xeem hu nkauj kuj tau caw nws ua ntu quas zug kom moog hu nkauj sib xeem tw sib tw nyob rua lub teb chaws Thaib. Nws txawm le txav txim sab rua qhov nws tsis muaj nyaj muaj txag yuav moog nyob rua lub teb chaws Thaib moog hu nkauj le ntawd. Nws txawm txav txim sab moog rua tim lub teb chaws Thaib nws puab sib tw, nws kuj nce moog txug qeb thib xya kag lawm ces Phet Dav Voos ntawm nuav tam sim no taab tom muaj suab nto npe, nws tas tseem yog yeej hab tsis yeej los le caag nws yuav tsum yuav hu nkauj noj, rua qhov yog nws hu nkauj es nws tau thiab hab nws tau dlej tau num ua zoo tshaj li ntxuav lauj kaub tes dlav mas txuj kev hu nkauj ntawd kuj yuav paab tau nws zoo kawg nkaus. Nws ib txwm yeej tsis paub tej ntawv Thaib tej ntawv dlaab tsi hlo, nws nyav kawm ntawv txug pos xam xwb ces nws kuj xav ntawm txuj kev nws yuav mus nrug puab sib tw ntawd mas yog ib qho nyuaj heev rua qhov nws tsis yog ib tug tuab neeg ntse ntse paub paub ntaub paub ntawv, tab sis nws lam sim moog xwb. Nws has tas kom xob taag txuj kev caj sab rua txhua txhua tug xaav ua nav klob. Xov xwm kuv has txuas ntxiv le ntawm no tawm tuaj moog na. Nyob rua ntawm lub teb chaws Khab Mes tes xov xwm kuv has tawm tuaj moog has txug ntawm Kem Sokha le caag los nyob rua ntawm lub 4 hlis ntuj yuav lug tom ntej nuav no ces puab yuav coj Kem Sokha coj lug moog txav txim plaub ntug, txwm yuav muab nws kaw rua huv lub tsev loj cuj. Nws yog ib tug nav kas moos nyob rab kev li kev cai nyob rua huv lub teb chaws rau lub hlis rau yaav tom ntej nyob rua huv rab kev li kev cai huv teb chaws Los Tsuas huv no ces yog ua nav kas moos es lub txiv no ces yeej tsis coj lug txav txim le, kaw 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 xwb. Tab sis yog Kem Sokha ntawm no ces puab tau raug ab lam nws ces puab yuav coj nws coj lug moog teem txim hab coj lug moog has nws rooj plaub nyob rua huv lub xaam txav txim huv Pab Noom Pees le rau lub hlis tom ntej mas puab mam rhu nws lug has. Tom qaab kws yog ces yog Hum Xees no lwj nom lwj tswv taag mas thiaj li tso cai nws tawm lug moog has plaub na. Ces qhov nuav ces puab yeej cov ntau rab xov xwm kuj has tas qhov Xaus Phas yuav los mus tom qab li ntawd mas Lis Txij yawg tsis xav kom, Hu Xees tsis xav kom nws tawm los ua ntej ces yuav vub npais heev tsam ib ntsis tsuas yuav muaj tuab neeg tuaj mus tawm tsam yawg Hu Xees ntau ntau yam ntau tsav ntawd ces Hu Xees yuav tsum muab cov tuab neeg no coj los mus tom qab kws nws yuav muaj yeej ces nws yuav tso tawm los nws tom qab tau nom los nws mam tso tawm, yog tsis tau nom los nws yuav muab kaw ntxiv los nws txhad kaw zoo kaw ntxiv. Yog lug kag lub caij no ras ntsis kim plaws ces nws rua yuav mus tawm suab yuav los mus nrug yawg Hu Xees sib tw rau yav tom ntej hab no na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj, kuj muaj ib qhov xwm txheej zoo li ntawm nuav tau tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj tuab yaam nkaus. Muaj ib tug nam loob kws muaj suab nto npe heev hu ua Maiv Kiaj. Maiv Kiaj no sawv ntshe Moob los yog caag lauj, nws kuj yog ib tug muaj suab nto npe heev tau mus loob pheeg nyob rua huv sab phab sab phaj Europe moog thuaj tid ces nws kuj yog ib tug muaj suab nyob huv lub teb chaws Nyab Laj tuab yaam nkaus. Tab sis thaum nws mus rau sab ntawm sab ha phaj Europe ces nws kuj tau hu ib zaaj pheeg has txug tej nom tej tswv nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj tsis ncaj nceeg rua tej laj mej pej xeem. Tom qaab nws rov qaab lug txug rua tom tshav nyob hoom xwb ces tub ceev xwm cia li tuaj lug moog muab nws txeev tej qab hab coj nws mus ceev cas txug tam sim nuav nws yeej mus tsis txug tsev hlo le, ua rua nplaj teb pum has tas txuj kev coj noj coj ua nyob rau lub teb chaws Nyab Laj yeej tsis tau ncaj nceeg, hu pheej xwb los muaj kam txhum kag lub teb chaws Nyab Laj tej nom tej tswv le lawm no mas tam sim nuav qhov xeeb meej ntawm nuav kuj tau tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm nyob rau BBC News tawm tuaj nyob rau ntawm lub teb chaws India. India yuav ua ib txuj kev tshiab nkaj nyob rau sab ntawm qaum teb ntawm lub teb chaws India. India kuj tau tshaaj tawm huv television tawm tuaj moog has tas nyob rau huv lub teb chaws India ntawd yuav yuav le 100 phaav tus tuab neeg tuaj mus ua dlej ua num, tab sis cov application, qheb application no ces cov tuab neeg tau tuaj mus sau cov application no 20 lab dlais application rau qhov lub teb chaws India ntawd mas yeej tsis muaj dlej muaj num hlo, cov tuab neeg nyob dawb nyob dlo coob txog huv lawm, cov application muaj 20 lab tus mas ib qho txhawj xeeb heev rua lub tuam txhab yuav los mus tshawb nrhav has tas leej twg tus twg hab yuav los mus interview 20 lab tus tuab neeg nuav seb leej twg qualify yuav los mus ua dlej ua num mas yog ib qho nyuaj heev rua. Yog has tas ca le interview tsuag tsuag es ca le yuav tsuag tsuag xwb los yuav tsis ncaj nceeg rua cov tuab neeg kws txaa cov application tuaj mus tuab yaam nkaus. Tam sim no nyob rua huv lub teb chaws India, qhov nuav yog nom tswv kuj txhawj xeeb kawg nkaus tas 20 lab tus tuab neeg yuav le caag xaiv tau kaum, yuav caag xaiv ib nyuas puas phaav tug xwb, ntshe yog ib qho kws nyuaj heev lawm na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua huv lub teb chaws Suav hab Amelikas ne, tom qab Donald Trump tau lug xis rab kev li kev cai travel ntawm lub teb chaws Amelikas no, tej nom tej tswv moog ncaj nraim ntawm lub teb chaws Amelikas no moog rua ntawm lub kob Taiwan ntawd ces ua rua Suav a luj ntawm nuav kuj tau txhawj xeeb kawg nkaus txug txuj kev Amelikas no lug moog txhawb nqa lub teb chaws, lub kob Taiwan ntawm nuav. Tam sim nuav tseem muaj ob tug pub theej nyob rua GOP los yog Republican ntawm nuav kuj tau has tawm tuaj moog has tas txuj kev yuav thaj yeeb nyab xeeb nyob rua ntawm pab pwb Asia ntawd, Amelikas teb ntawm nuav yuav tsum tsim nyog lug tso cai rua lub tuam thaab Lav Kij Mountain ntawm nuav lug moog ua cov nyob hoom F-35 ntawd rua lub kob Taiwan le ob lub. Lub nyob hoom ntawm nuav mam li nram los ntes tsis tau ceev heev hab yog cov nyob hoom kws muaj txuj ci sab kawg nkaus tso rua ntawm lub kob Taiwan ntawd mas tsa le yuav, Suav has le tsis naj nub hawv no los mas has le tsis muaj txawv teb chaws has tsis tuaj lub kob Taiwan no heev heev ces yeej taw kag moog rua ntawm lub teb chaws Suav. Ces tam sim no kuj tsis tau has tawm tuaj qhov yuav thaj yeeb nyab xeeb has yuav tsis muaj leej twg thab lub kob Taiwan, lub nroog Taiwan ntawd no mas yuav tsum yog muaj cov F-35 ntawd nyob khov kho rua huv. Yog leej twg ua li caag los cov F-35 ntawm nuav ya ncaj nraim tuaj moog ces ua nwg pluj nplais pluj nplais xwb no ces lub teb chaws Suav has le yuav ntshai. Tom qaab ntawm nuav, Xi Jinping kuj tau has tawm tuaj moog has tas tas twg yog nws tseem ua lug ua president nyob rua lub caij nyoog ntawm nuav mas nws yuav tsis tso cai kom lub kob Taiwan ntawd muaj feem xyuam yuav tawg moog ua ob tug Suav ib zaj hlo le ntawm nws lub neej na. Mas yog tas nws ua txhua yam txhua tsav xws li nws yuav siv tub rog rag phom mus quab yuam kuas tau lub kaub tais vam ntawd lus mus nyoob nws rau yav tom ntej mas lub Xi Jinping kuj chim sab hab Suav kuj tau chim sab kawg nkaus. Tom qab Amelikas tseem yuav muab F-35 rua lub kaub tais vam ntawd hab no mas yeej yog ib qho ua rua lub teb chaws Suav tab tom twv lub teb chaws Suav has tas tseem yog lwm qhov thaj yeeb nyab xeeb lawm los Amelikas yeej yuav tsum ua kuam tus Suav no yuav tsum nyoob Amelikas xwb xwb li. Yog tas Amelikas tsis, Suav no pheej yuav tsis nyoob Amelikas no ces yuav tsum tau txheeb qa Tais Vam kom Tais Vam yog Tais Vam, kuas yog ob tug Suav no na. Tom qab ntawd no ces cov peb maj taug lw muaj ntxiv tas tam sim no Suav kuj tau ham tawm tuaj li ntawm nuav tawm tuaj. Tom qab Donald Trump kuj tau tshaj tawm tuaj mus tas yuav txav cov se sab sab rua ntawm lub teb chaws Suav cov quas tooj hab cov aluminium los tej khoom kws xa tuaj mus rua lub teb chaws Amelikas 25 feem pua. Mej cov kws tsaug kuv nyob rua hnub Monday ces yeej has li ntawd, Suav has tas Suav yuav tsis nrug Amelikas teb ntawm nuav ua tswv ua rog xes thab kiv, mas Suav yuav nrug Amelikas ces lab tsam txug cov teeb meem xws li has tas peb nqaij lug xws li has txug cov computer kws yuav tsum qhov Amelikas ib txwm yeej ab lam lub teb chaws Suav nuav feej tuaj nyag txuj ci ntawm lub teb chaws Amelikas es yuav nrug Amelikas sib tham nqaij ib kws yog has txug ntawm cov computer cov hacker ntawm nuav. Qhov thib ob kuj has txug ntawm qhov has tas tej zag yuav tso cai rua Amelikas cov firm li kws cov insurance los cov financial tej nuav moog rua ntawm lub teb chaws Suav mus ua laaj ua luam. Qhov thib peb tuaj yuav nrug Amelikas tham txug kev ua laaj ua luam ntawm lub teb chaws Amelikas nuav hab ntawm lub teb chaws Suav no na. Mas qhov nuav yuav working na, yog Donald Trump txuj cai ntawm nuav hab nws txuj kev hawv hab nws txuj kev ua ntawm nuav yeej yog tau qab hau kawg nkaus os. Ua li nuav kuas lub teb chaws Suav no yuav tsum tau lug moog yoog txuj kev li kev cai, rua Donald Trump has tas tsis fair, yuav tsum, puab tsum yuav Amelikas cov khoom hab ntau sim txiv sim luag li Amelikas yuav puab cov khoom na. Puab yuav Amelikas cov tsawg tsawg ces puab coj mus copy ntau ntau nyob rua puab lub teb chaws, ces puab xa ntau ntau tuaj rua ntawm lub teb chaws Amelikas na. Ces tam sim nuav yuav khoom huv internet los Amelikas yuav ntau li ntau ntawm lub teb chaws Suav tawm tuaj moog xwb. Yog li ntawd yog Amelikas txwv txav tej nuav ces lub teb chaws Suav cov npaum li xav ces yeej raug kaw ntau lub hab yuav poob peev ntau lub heev li. Suav kuj txhawj kawg nkaus hab Suav tsis kav twv twv Amelikas tab sis thaum twg Suav twv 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 es yog qhov xwm txheej nuav tshwm sim kag na ces lub teb chaws Suav ces yuav poob dlej num ntau hab cov tuab neeg kws yuav tsis muaj dlej muaj num ntawd mas yuav coob heev na, mas yuav muaj kev ntau yam ntau tsav tshwm sim. Yog li Suav txhaj le tas Suav yuav nyoob lug nrug Donald Trump nuav sib cev laj cas txuj kev ua lag ua luam rua yav tom ntej hab yuav tsis kam nrug Amelikas sib tw txuj kev ua tswv ua rog lag luam zag ntawm nuav. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Russia kuj has tuab yam nkaus na, teb chaws Russia ko tas teb chaws Russia yuav tsis nrug Amelikas sib tw ua foob pob tiv thaiv los nuclear. Tom qab kws yog Donald Trump puab tau lug sim cov foob pob ntawm lub teb chaws Amelikas, tsis has cov ya rua saum nyob hoom mas tso mas mus tua kuv tej nkoj tej submarine los yog mus tua khaib tab has los mus tua cov qhov taub los yog txhua yam txhua tsav tag. Tsis tas li ntawd Amelikas tau tso test cov foob pob txais foob pob ya huv av tuaj moog rua lwm qhov los yog cov foob pob kws tau txais cov ICBM ntawd huv tub quas si no ces lub teb chaws Russia kuj tau has tas Russia yuav tsis kam nrug Amelikas sib tw nrug cov nuclear ntawm nuav hab. No mas kuv tsis li cas los Russia kuj txhawj xeeb has tas yog sib tw mus li nuav ces Russia nyaj txag nws lub teb chaws tsis muaj noj muaj haus na, puab muaj nyaj txag lug nrug Amelikas sib tw sib tw sib tw no ces tim hnub ces noj qos ntsoom tuab yam li thaum u yog Ronald Reagan ua president es puab tsis muaj qos yaj ywm noj, Amelikas tau xa qos yaj ywm hab xa qub keej moog pub puab noj muab tej rag phom ntawd rhu tawm na. Qhov nuav ces saib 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 tom ntej no yuav tshwm sim hab os. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Nyij Pooj, lub teb chaws Nyij Pooj ces Nyij Pooj lub satellite kuj ntej tau li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas muaj cov tsheb kws tau tawm ntawm Yooj Yaaj mus rau pem lub teb chaws Suav rau cov lub laus train mas muaj lub laus train tau dlha mus rau pem lub teb chaws Suav, muaj cov tsheb cov mus tos kuj dlha ntug nraim mas coob kawg nkaus. Mas yeej paub tseeb meej lawm has tas yawg Kim Jong Un no yuav mus ntsib yawg Xi Jinping nyob rau tuam ceeb Pem Keej. Tuam ceeb Pem Keej lawv kuj toom paaj cov lub fais tuaj mus tos tus ncaj ncaj xwb, puab yeej paub tseeb meej lawm has tas yawg Kim Jong Un no thawj thawj zag kws nws mus txawv teb chaws hab nws mus ntsib yawg Xi Jinping has txug txuj kev kws yuav nrug Amelikas cem lab cas, nrug Donald Trump no cem lab cas lub tsib hlis ntuj tom ntej ntawm nuav saib yuav li cas txhad sib tham hum xeeb. Ces tam sim nuav Amelikas yeej paub lawm tab sis kaum teb ntawm lub teb chaws Kaus Lim qhov teb ntawd kuj tsis tau has li cas tawm tuaj, tab sis tuab lub sij hawm ntawm nuav lub teb chaws Kaus Lim qhov teb kuj ntsawv sab kawg nkaus txug lub teeb meem kws ntawm lub Amelikas hab Kaus Lim qab teb, vim tsi Amelikas hab Kaus Lim qab teb tab tom yuav lug mus fwv tub rog nyob rau nws cam teb, le qub le chaw ib txwm yeej npaaj tseg cas lawm. Yaam nuav mas ib yaam ua rua Kim Jong Un hab Kaus Lim qaum teb ntawd ntsawv sab kawg nkaus. Tab sis tsis txhaum, yawg Donald Trump tau ban los yog tau txwv txav tej lag luam, nplaj teb tau txwv txav Kaus Lim qaum teb tej lag luam. Tam sim nuav mas Kaus Lim qaum teb txom nyem tshaj puag le thaum u le lawm os, rau qhov tas nws yuav txwv cov kam npaj tawm tuaj moog hab cov chaw kws nreg kam npaj tsis pub kom Kaus Lim qaum teb tej kam npaj los tej tuab neeg muaj nyaj muaj txaj xa tej nyaj tej txaj moog rua tej tab nab qhas kws Amelikas muaj feem xyuam los Europe muaj feem xyuam yuav freeze tau tej nyaj ntawd no ces Kaus Lim qaum teb tsuas suav nyaj coj moog muag xwb na. Ces nyaj suav xwb ces kuj ua tsis tau lag luam lawv sab xaav na. Ces pluag le pluag le pluag pluag le pluag lawm xwb ces tam sim nuav nws txhais nyoog nyoog na. Yawg Donald Trump qhov policy yeej ua tau num zoo kawg nkaus le hab na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog le ntawm no tas lub teb chaws Australia tab tom yuav pab kaj tawm tuaj has tas thu le teb chaws Russia ob tug diplomat tawm ntsawv tawm rov qab mus vaj mus tsev tom qab tau lub peb hlis ntuj vas thib 4 2018 es lub teb chaws Russia tau tuaj mus lom Russia ob tug tuab neeg nyob rua tim teb chaws Askiv, qhov ntawd ua rua lub nplaj teb ntawm nuav 28 lub teb chaws txhaj tau lug moog yuav tsum thu Russia cov diplomat ntawm nuav tawm ntawm cov lub teb chaws moog, ua rua lub teb chaws Russia kuj tsis leej paub tej laj txheej ntawm nuav hlo le. Tab sis tam sim nuav cov tuab neeg nqa tawv dlawb puab yeej koom sab koom ntsws ntsawv tawm cov diplomat kws tuaj ntawm lub teb chaws Russia tuaj rov qab mus vaj mus tsev puas tag le. Ces tam sim nuav mas lub teb chaws Suav kuj txhawj xeeb kawg, Suav Xi Jinping kuj has tas kom nplaj teb ntawm nuav kuj yuav tsum tau maj mam hab tsis txhob rau txim hnyav hnyav heev rua lub teb chaws Russia. Tab sis tej yaam nuav ces suav dlawg twb yeej paub has tas cov chemical kws tau tuaj mus lom cov tuab neeg ntawm nuav ib txwm yog nyob rua thaum Soviet Union, mas Soviet Union txhaj le lug moog nyob cov ntawm nuav xwb, hab lub teb chaws Suav txhaj muaj cov rhuaj le ntawm nuav es coj mus lom tus twg ces tus ntawd lub hlwb ruam hab tsis paub leej tsis laj qab le caag los yeej tsis paub, tsis txawj has lug, tsis paub leej twg le lawm, kuv lub hlwb ntawd ca le tuag moog le lawm. Lub teb chaws Russia ntawd txhaj muaj xwb, nplaj teb yeej tsis ua cov rhuaj lom tuab neeg zoo le ntawd le. Puab tseem ntseeg ntxiv lawm has tas tej zag cov laj txheej cov xwm txheej kws tau tshwm sim ntawd yeej yog lub teb chaws Russia, yeej yog Putin muaj feem xyuam rua huv hab no na. Ces xov xwm kuj mas has tau kawg nkaus tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Russia, thaum Russia tau tsim tej teeb meem zoo le nuav ces yuav tau aws los yuav tau txais tej teeb meem ntawd moog ua ntu quas zus hab tas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Yemen na. Lub teb chaws Yemen kuj muaj feem xyuam phem kawg nkaus rau cov Houthi kuj tau hlawv xyaa lub missile tawm tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Saudi Arabia hab puab yeej tsom ntsoov tuaj moog rua ntawm huab tais Vaj Loog lub tsev dlawb. Ces yeej cov missile xyaa lub ntawd tuaj mas puab kuj muaj Amelikas cov TAC, cov foob pob txais foob pob ntawd kuj txais tau zoo kawg nkaus le, tab sis muaj ib lub kuj tau yuam kev tuaj moog raug le kws ib tug tuab neeg Iziv tau tuag, ob tug kuj tau raug mob los yog coob tug kuj tau raug mob nyob rau lub caij nyoog ntawd. Puab yeej pum ya plawg ya plawg tuaj ces cov foob pob txais foob pob no kuj tuaj ya plawg ya plawg txais ua nws tes ua nws qauj kag tej qauj kag tej qauj kag hab xwb. Yog has tas tsis muaj cov foob pob txais foob pob ntawm nuav mas yeej muaj kev phem sim luj kawg nkaus. Tam sim no Saudi Arabia chim sab kawg nkaus, yeej yuav pauj kom tau kua zaub ntsuab xwb xwb li, hab yeej lam kuv qee has tas kev txhawb nqa hab cov tswv yim ntawd puav leej yuav tuaj ntawm lub teb chaws Iran tuaj xwb no na. Ces zag nuav yog zag thib peb kws puab tau hlawv foob pob tuaj moog rua huv Saudi Arabia lawm. Ces thaum u nyob txij li xyoo 1979 lug mas Yemen hab Saudi Arabia yog xwb pwb, yog phooj ywg puag xwb pwb xwb os. Txij li kws tau ob xyoos ntau lug nuav kag xwb ces yog phooj ywg tuag lawm xwb na, sib ntsib ces sib tua nkaus xwb os. Ces yog ib qho tam sim nuav mas cov xwm txheej nuav yuav tsum muaj tshwm sim nyob rua ntawm Saudi Arabia vim txij nws tus yeeb ncuab yog leej twg, nws tus yeeb ncuab yog Iran, ob tug sib tw lug mus tuav pab pwb Middle East ntawd na, ces leej twg los xaav ua tus nais luj nyob rua ntawm Middle East ntawd ces Iran, ces Iran siv cov Houthi nuav tuaj tsim teeb meem rua lub teb chaws Saudi Arabia. Ces Arabia ces yog defense xwb os, tam sim no nws tsis tau muaj offense, nws tsis tau mus tua li ne. Ces yeej tseem naj nub defense li defense xwb. Yog Amelikas nuav phob has tas tua lauj no ces Saudi Arabia yeej yuav tua puas kawg nkaus li. Ces ntshe muaj ntau zag ces kawg ntshe yuav tau mus tua nyob rua pem Iran hab na os. Lub teb chaws Saudi Arabia no los kuj muaj Amelikas cov rag phom zoo kawg nkaus li. Ces peb mam tau qab tau lwm mus yav tom ntej saib tej xwm txheej kws yuav tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Saudi Arabia ntawd yuav moog txug qhov twg. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm nyob rua lub teb chaws Syria ntawd laj mej pej xeem kuj tsis txaus sab rua lub teb chaws Turkey, ces cov lub teb chaws Turkey ntawd cia li tuaj caij tsuj ntawm sab ntawm qaum teb ntawm cov Kurdish hab tseem tuaj cog chij ntxuaj quas ntxag nyob rua sab ntawm qaum teb ntawd huv tub quas si li. Nyob rua lawv lub nroog Afrin ntawd ces puab kuj khoo tau 100 feem pua lawm tam sim nuav. Tab sis ntau ntau tus laj mej pej xeem kuj tsis txaus sab, tseem yog cov thawj coj nyob rua cov Kurdish nyob rua sab qaum teb has tas li cas los puab yuav rov qab los pauj kua zaub ntsuab rua yav tom ntej hab ntag. Ces tam sim no mas kev kub ntxhov nyob rua pem mas kuj tseem luj kawg nkaus, tab sis tsis paub has tas yawg Assad hab yawg Erdogan lug mus rua yawg Putin puab sib tham li cas es lub teb chaws Syria txhad li tso cai rua lub teb chaws Turkey tuaj caij tsuj zoo li ntawd. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj tas lub teb chaws Turkey tab tom xaav has tas yuav mus tsaum tua cov Kurdish nyob rua sab ntawm qaum teb ntawm lub teb chaws Iraq ntawd huv tub quas si li hab. Cov qhov chaw ntawm qaum teb ntawm lub teb chaws Iraq ntawd mas kuj muaj cov tub rog xws li Amelikas tau txhawb nqa cov Kurdish ntawd mas muaj cov lauv tham luj, cov rag phom zoo kawg nkaus, cov rag phom tua lauv tham tej ntawd txais nyob hoom tuaj si. Yog li ntawd lub teb chaws Turkey kuj muaj lub npaaj lub sab yuav mus caij tsuj nyob rua qhov ntawd, tab sis lub teb chaws Iraq kuj tsis tso cai rua lub teb chaws Turkey tuaj mus caij tsuj cov Kurdish nyob rua sab ntawm qaum teb lub teb chaws Iraq ntawd hab. Ces peb mam taug lw mus ntxiv saib cov teeb meem ntawd puas yuav tshwm sim li cas ntxiv. Nyob rau ntawm qaab teb ntawm lub teb chaws Turkey ces xov xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj moog tas cov Kurdish hab cov thaj Turkey ntawd puab kuj tau lug sib ntsib sib tua nyob rau ntawm sab ntawm qaum teb, qaab teb ntawm qaum teb kawm ntawm lub teb chaws Turkey ntawd ces puab kuj sib tua nyob ntawm qaum teb Syria ntawd na. Ces puab sib tua ya nyaav kawg nkaus, muaj 11 tug cov Kurdish kuj tau tuag, 12 tug kuj tau raug mob nyob rau lub caij lub nyoog ntawd. Ces tuaj lub caij nyoog ntawd ces kuj muaj cov tub rog ob tug kws tau tuag lawm, ob tug kws cov thab ham Turkey kuj tau tuag nyob rau lub caij nyoog ntawd hab tseem muaj xyaa tus tau raug mob lawm, muaj ob lub luv tham kuj tau kub nyab ci lam ua lug nyob rau lub caij nyoog ntawd. Ces thu yog kev phem sim kuj yuav muaj zoo li ntawd hab. Xov xwm kuj has txuas ntxiv nyob rau lub teb chaws Israel, lub teb chaws Israel yog tas yuav hu tam sim no li mej cov kws caum kuv no ces tam sim no puab tub ab lam lub txim kws nws noj nyiaj noj txag nyob rau ntawm lub teb chaws Israel tam sim no tej tub ceev xwm tab tom yuav taug nws zaj txuj kev noj nyiaj noj txag ntawm lub teb chaws Israel ntawd. Nws yeej tsis lees paub li, tab sis puab kuj muab tau tej qhob mus lawm has tas li cas los puab yuav taug nws zaj qhov nws noj nyiaj noj txag nyob rau ntawm lub teb chaws Israel ntawd no. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj nyob rua sab ntawm qaum teb lub teb chaws Afghanistan nyob rua saum sawv ntxuv, ces kuj muaj ib lub nplaum tau tawg nyob rua ntawm lub taj laj, ces thaum nws tab tom tuaj coob coob sawv ntxuv ntxuv es kaav kab kaav khw ntawd ces 13 tug kuj tau ploj tau tuag, 17 tug kuj tau raug mob hnyav kawg nkaus. Cov Islamic kuj tau leeg paub tej laj txheej kws tau tshwm sim nyob rua ntawm sab qaum teb Afghanistan ntawd tas qhov teeb meem kws tau tshwm sim ntawd yog vim puab ntag, cov Taliban ntawd ntag, cov tuaj tsim teeb meem. Ces cov teeb meem ntawd tshwm sim nyob Afghanistan mas yeej tsis tsum tseg hlo li hab puab yeej tsis nyoog hlo li no na. Peb mam taug qab taug lw mus ntxiv saib. Qhov xov xwm kuv has txuas ntxiv mej cov kws caum kuv nyob rua hnub Monday ces nyob rua hnub Sunday nyob rua lub teb chaws Russia ntawd ces kuj muaj lub mos tau kub nyab na. Lub mos tau kub nyab ntawd no mas nyob rua sab qaum teb sab lub mos sab sab saud ces puab kuj muaj tiav rau muaj ub muaj no, me nyuam yaus kuj tau tuaj mus coob heev. Lub mos no kub nyab mas tam sim no kev kws mus soj ntsuam mas qhov teeb meem yog zoo li ntawm nuav. Qhov teeb meem mas kwv lam ntshe yuav tuab neeg yuav txhob txwm rau qhov lub alarm lawv kuj tau raug muab tua lawm, ua cov qhov rooj kws emergency ntawd los yeej muab ntsug tuaj quas si li lawm no na. Ces thaum tsev kub nyab ces tsis muaj lub alarm ntawd hab cov qhov rooj ntsug tuaj quas si ces tsaus ntuj nti ces cov tuab neeg kuj tsiv tsis tau tawm na. Ces txhaj muaj kev pluj kev tuag 64 tug hos 10 tug txhaj pluj li lawm, hos cov raug mob los cov sib tsuj sib nas ntawd los kuj raug mob coob kawg li hab. Ces tam sim no cov laj mej pej xeem tsis txaus sab rau yawg Putin tau lub caij lub nyoog yawg Putin tab tom tuaj ncig ntawm lub mos ntawd, ces nws puab kuj tsis txaus sab has tas yog Putin ntag hab no mas, rau qhov puab yeej tsis nyas yawg Putin txuj kev khib laj khib foom kws muaj yeej nyob rau zag ntawm nuav. Tuaj lub caij nyoog ntawm nuav ces puab kuj nteg tau peb tug tub ceev xwm kws ua tej num tsis zoo coj los mus ceev tas lawm. Puab kuj tsis tau lam has tas yog tim peb tug ntawd hlawv los peb tug ntawd ua, tab sis cov xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rau lub mos kws kub nyab ntawd ces yog vim has tas yuav tsum yog muaj tuab neeg xwb xwb li, rau qhov has tas lub alarm los muab turn off lawm, hos lub cov qhov rooj kws yuav rha tawm los ca le muab ntsug tag nrho li lawm, qheb tsis tau tawm li. Ces kev pem sib txhaj luj tag npaum li ntawd ces cov muaj me tub me nyuam nyob moog tuaj moog rau huv kuj tau pluj tau tuag nyob rau huv hab. Ces laj mej pej xeem txhaj tsis txaus sab txug tej laj txheej kws tau tshwm sim nyob rau zag nuav. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog tas Amelikas teb txaus sab yuav muag tej foob pob txais foob pob rua lub teb chaws Saudi Arabia hab tej helicopter kws tua rog rua ntawm Saudi Arabia cov helicopter ces raug tus nqe li 300 tawm lab dollar. Ua cov tsag phom foob pob txais foob pob ntawd no ces yog hom nruab nrab hab hom kws txais tau ze ze ntawm huv tuaj quas si ze 600, yuav raug tus nyaj txag 670 lab dollar. Mas yuav tag nrho tej khoom kws yuav muab muag rua tim lub teb chaws Saudi Arabia mas phav lab dollar xwb. Yog ib qho kws luam zoo kawg nkaus. Saudi Arabia xav tau Amelikas tej khoom no, tam sim no rab qhov nplooj ntawm no li cas los yuav tsum dlhau xwb. Puab kuj coj moog phaj nyob rau huv xab phas, yog tas huv xab phas pum zoo no ces yuav muag cov rab phom no rua lub teb chaws Saudi Arabia tom qab yawg huab tais tuaj moog saib lub teb chaws Amelikas no tag ces kuj tau hoob qhom li ntawm no li cas los yeej yuav muag xwb, nyaj txag ntau txog lawm. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas, xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas yawg ປະທານາທິບໍດີ Obama qub ntawd kuj peb hu yawg Dlub, huab tais Dlub, huab tais Dlub es Amelikas tus huab tais no kuj tau moog ncig lub teb chaws Nyij Pooj mus ntsib yawg Shinzo Abe kws yog tus Prime Minister tid hab nws kuj yuav moog rua ntawm, nws kuj yuav moog rua, los ncaj nws moog rua Nyij Pooj tag ces nws kuj yuav moog rua ntau lub teb chaws nyob rua tim, nws yuav moog rua Australia lauj, nws yuav moog rua ntau thaj chaw nyob rau ntawm phab pheej Asia ntawd. Nws kuj tas ib qho Amelikas nws yuav los mus dlaws tso ntawm Kaus Lim Qaum Teb ntawd mas Kaus Lim Qaum Teb ntawd yeej tau dlaag ua ntu quas zug, ces tsis yooj yim yuav lug nrug lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb ntawd dlaws nws tej teeb meem. Tab sis Donald Trump thaum ub mas yog lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb ntawd yuav deal nrug yawg Obama ib tuj ib, tab sis Obama tsis kaam na. Ces yuav deal nrug yawg Bush hluas ib tuj ib los Bush hluas tsis kaam os. txug Donald Trump ces Donald Trump ib tuaj ib los tham na, Amelikas hab kuv li qaum teb xwb los tham no. Tab sis lub teb chaws Obama has tas qhov zoo tag yuav tsum muab suav hab lug mus txuam yuaj rua huv mas txhad yuav raws tso rua teeb meem. Tab sis Donald Trump has tas Donald Trump yeej deal tau tuab qhov deal xwb, yuav tsum tshem tag nrho tej foob pob qas mas nus hab tej ballistic missile ntawd xwb, yog tas tsis tshem tej ntawd ces yeej tham tsis hum xeeb hlo le. Ces tuaj lub caij nyoog ntawd Obama tseem yuav mus rua teb chaws Singapore hu tuab koj sim le hab no. Peb tsis paub has tas nws tub tsis ua nom ua tswv cas nws pheej mus ua le kws nws tseem yog tus president hab muaj ntau ntau tsab xov xwm kuj has tawm le ntawd tawm tuaj has tas yog cas nws tub su dlej su num lawm nws pheej yuav mus ua le kws nws yuav dlha rov qab ua dlej ua num lauj. Tus has le cas los muaj, tab sis peb mas rov qaab tau lug mus ntxiv saib tej kws suav dlawg naj nub has naj nub ua ntawd nuav, ua yuav yog le kws suav dlawg has ntawd hab os. Qhov xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog le ntawm nuav na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog, qhov xov xwm no kuv muab tau huv internet huv YouTube lug xwb. Kuv tsis paub has tas kuv tsuas lug muab coj lug npav xwb na, nws tsis yog xov xwm. Bobby Thoj kws yog Nplej Tub Thoj tus tub ntawm nuav nws tau lug mas tshaj tawm has tas nws yuav lug dlha ua ib tug pub theej rua ntawm nroog Fresno ntawd, ntawm thaaj chaw ntawm nws nyob ntawd, mas Congress no ces kab tas nws yuav ua, nws yuav dlha ua ib tug pub theej teg mus rua tim Washington DC os. Cas peb mas taug lug ntxiv seb le tias nyob rua Fresno lauj, nyob rua ze ze ntawm nws nyob ntawd mej paub tej xov xwm zoo le ntawm nuav no los mej rua ho muab tham qha teb suav qhov chaw seb puas muaj tej xwm txheej zoo le nuav tshwm sim nyob rua ntawm peb haiv Moob hab. Yog tas tseeb tag no los yog ib qho kws zoo kawg nkaus es peb muaj ib teg tuab neeg paub paub taab le ntawm nuav kuj yuav lug moog dlha ua nom ua tswv nyob rua lub teb chaws Amelikas ntawm nuav hab na. Li ntawm nuav nub nuav kha tes xov xwm tes rua muaj le ntawm nuav xwb es kuv Nyiaj Foom ntawm nuav hab tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj rov qaab ntsib suav qhov chaw rua lwm naj lwm zag os. Ua mej suav qhov chaw tsaug kws mej caum kuv ua ntu quas zug lug hab na. Es nyob zoo suav qhov chaw os.